Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de lapar de nou frer, de nou ser Naz Naz. Li dir, assalamu alaikum, mo fami inn fer nika san permision so madam. Linn pare, linn al fer nika. So madam dir kot li pe ale, li dir laniverser. Depi sa, madam la inn res soufer apre ki li finn kone ki so misie inn koz manti ar li. Linn dir zame li pou pardonn li. Linn dir so misie, kan mo mor, mo pa le to tous mo janaza, apre pa anvway later lor li. Li pa pou pardonn li. Eski misie la inn fer erer? Jazakallahu khairan. Enn misie pa sipoze, pa neseser pran permision avek so madam pou li marye deziem. Me selman, dan lapratik, eski li marse sa? Normalman, li pa marse sa. Parski swa ki premie madam la pou soufer, pou et abize, swa ki deziem madam la pou gagn boukou problem. Alor, Islam pe montre nou ki kan nou fer enn kiksoz, nou fer enn kiksoz de konkre. Nou pa fer enn kiksoz pou gagn problem. Nou pa al konstrir enn nouvo fami pou nou detrir enn ansien fami. Pou set rezon ke li telman inportan kan enn misie, si li trouv li ena kapasite finansier, li ena lazistis dan li, li ena lakonesans, li ena lakonpetans pou li kapav pran enn deziem madam dan so nikah, alor ki li bizin asiz ek so madam e li fer li konpran ki Lislam permet sa, biensir, si li elizib pou fer sa, lerla li marye. Me koumsa, deryer ledo, lor 10 ka, nef ka mal termine. Alor donk, misie la inn fer enn erer. Se pa sa fason la ki bizin fer. Madam la osi inn soufer, me selman, madam la, li, si ena zanfan, li pran pasians, li meyer pou limem, pran pasians akoz Allah, fer ou zanfan grandi, e viv avek ou misie, parski finalman, li pa'nn fer zina, li pa'nn fer okenn kiksoz haram, malgre li'nn trair ou, li finn fer enn kiksoz ki tre grav, me selman, nou demann ou pran pasians, inna Allah ma'as sabirin, Allah avek bann ki ena pasians. Kestion swivant. Salam aleykoum, Imam, fer koumsi nou finn rat enn sizda e apre namaz, kan nou fini al lakaz, ki nou inn ale, nou'nn al realize. Eski nou bizin ranplas namaz la net oubien enn sel rakat? Non, ou bizin ranplas namaz la net. Kan enn dimoun finn rat enn rakat oubien enn sizda, e li finn fini sorti dan masjid, alor li bizin ranplas sa rakat. Tan ki li ankor dan masjid, li kapav ranplas selman sa rakat dan lakel li finn rat sa sizda. E si inn arive enn sitiasion ki preske inposib, enn musalli masjid ek so imam inn fer erer, imam inn bliye sizda, enn sizda, e tou musalli deryer li inn bliye ki li finn fer erer, zot inn al lakaz, apre imam inn panse. Preske inposib ariv enn senario parey. Si inn ariv enn senario parey, imam bizin ranplas so namaz e li bizin fer bann musalli kone zot bizin ranplas zot namaz. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo pou akouse biento. Bann salat ki mo pou manke pandan period akousman, eski mo bizin ratrap li? Non, pena ranplas salat. Kan enn dimoun dan so period e kan enn dimoun li fer bann segnman apre akousman, pena salat pou li pandan sa segnman la. Deziem parti, eski roza mo manke, apre, pandan lakousman, mo bizin ratrape? Biensir. Par kont, roza, kan ou fini bien, lerla ou ranplas roza la dan, vedir kantite ki ou kapav, toulezour ou ranplas li, toule semenn de, dapre ou kapasite, ou bizin ranplas ou roza. Kestion swivant, assalamu aleykoum, Sheikh. Meton bann frer inn al fer dawa anver bann non-mizilman a Rodrig ou Sid Afrik pandan enn semenn. Eski nou sipoze rakoursi nou bann ler salat, Zohar, Asar, de rakat, kouma vwayazer, ziska ki nou retourn Moris? Enn eklersisman lor la, silvouple. Normalman, bann oulama finn diverze lor la, le kat mazhab. Imam mazhab Malik e mazhab Shafi'i dir ki enn dimoun, kan li'nn al dan lot pei, si li finn fer plis ki 4 zour, li vinn muqim, ki vedir ki la, li bizin koumans fer kat rakat, li pa fer de rakat. Si enn dimoun inn al dan pei, li'nn fer zis 2 zour, 3 zour, li kapav fer kat rakat vinn de. Me si li finn ariv plis ki 4 zour, 4 zour la, se kwa? Se pa premie zour kan li'nn arive, e se pa zour ki li pe kite. Savedir, anfet, finalman, 6 zour. Alor, dan sa bann zour la, savedir si so dirasion konplet se 6 zour, li bizin ranplas so salat, konplet so salat, kat rakat. Sa se mazhab Maliki, mazhab Shafi'i. Mazhab Hanbali, enn de bann version, se ke si enn dimoun li res dan pei plis ki 21 zour, 21 zour, plis ki 21 zour li res dan pei, alor li bizin, apartir 22em zour, li bizin fer kat rakat, de rakat vinn kat, refer li konplet. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, li dir 15 zour. Si enn dimoun finn res dan pei plis ki 15 zour, li bizin fer so salat konplet. Lopinion pli otantik, kouma finn mansione par Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Pena okenn prev kler konsernan le nonb limit. Me kondision se ke tank ou konsian ki ou pa pe res dan sa pei la, tank ou konsider ou enn vwayazer dan sa pei la, vedir ki ou pa pe res laba, ou pa'nn al reste laba, ou gagn drwa kontign fer rakoursi, kat rakat vinn de. Sof si ou inn al masjid, kan ou pe fer namaz deryer imam, ou fer ou kat rakat. Me si ou pe fer dan lotel, ou kontign fer de. Bazan lor kwa? Bazan lor enn hadis ki raporte par Musannaf Abdul Razzaq, Ibn Umar radiyallahu anhu, li dir ki, kan li ti dan, vedir dan Ma Wara Nahr, vedir bann pei ki trouv dan Linion Sovietik, dan Larisi aktielman. Alor, kan li ti al laba, li ti dir koumsa, "Makathtu", vedir, "sitta ashhur, aqsuru salat." Mo finn res 6 mwa dan sa landrwa la, mo finn fer rakoursi, salat rakoursi, tank ki mo pa finn pran desizion pou reste fermeman. Alor donk, sa se lopinion pli otantik. Ou al dan enn pei, ou fer enn semenn, par exanp, ou al dan Sid Afrik, ou fer enn semenn, donk ou lintansion, se te pa res laba. Se zis, vedir enn semenn ou pou retourne. Sa vedir, lopinion ki otantik, se ke ou ankor konsidere kom enn vwayazer, ou sipoze fer de rakat lanplas kat rakat. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo al enn lekol katolik. Zot abitie fer bann lasanble, bann kretien sant zot lapriyer o debi. Eski deboute ansam avek zot, eski li apel sa ki nou pe partisipe? A note ki zot obliz nou pou al dan sa lasanble. Alor, toudabor, sa se vinn enn problem de ou paran. Ou paran bizin kone ki kot sa ou met enn zanfan. Ou bizin met enn zanfan dan enn lekol islamik, tan ki ou kapav. Si par enn sirkonstans ou pa finn ena swa, ou zanfan finn al dan lekol katolik, alor donk, toudabor, lasanble, se pa, vedir, pe al reini pou fer lapriyer. Lasanble, se enn de bann regleman de lekol. Vedir sa, li form parti dan protokol skoler. Me a linteryer de sa lasanble la, sak landrwa, kouma dan pei, dan lekol mizilman, zot fer lapriyer mizilman, dan lekol kretien, zot fer lapriyer kretien, dan lekol indou, zot fer lapriyer indou. Donk, dan ou ka, si ou ena, dan sirkonstans, an deor ou volonte, ou trouv ou dan sa lekol la, zot obliz ou pou fer lasanble, alor kan bann la pe resit zot lapriyer, ou napa resite, ou res trankil. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski gagn drwa vote mem si zot lalwa pa dapre sharia? Normalman, pa gagn drwa vote. Haram pou vote. E sirtou si enn dimoun, li pe al vote akoz li konvink dan tel ideolozi politik, li konvink dan sistem kapitalis, li konvink dan sistem demokratik, sa se koufr. Me selman, bann oulama, zot finn dir ki enn mizilman, li vote par sirkonstans. Non pa akoz ki gagn drwa vote, non pa akoz ki li kontan sa parti politik la. Dan enn ka, li permisib pou vote, si ena de parti, enn ladan, li pli ostil vizavi mizilman ki lot la la, alor le mizilman, li fer so devwar, li vote pou ki le parti ki mwin ostil vizavi mizilman eli. Savedir, la, li pe vote pou enn sirkonstans ki pou evit le pir. Non pa akoz li kontan parti politik la, oubien li pe panse ki gagn drwa vote. Kestion swivant. Eski permisib enn madam pou kit so misie akoz misie la, li finn trair li, li finn koz manti, misie la pe amenn doub rol, kan li al travay, li koumadir zenes, li dan lakaz, li koumadir li enn lot dimoun, madam la pe soufer boukou, li pe tom dan depresion. Misie la zenn, li dir li resanti li toufe ek lavi fami, e osi nou gagn ankor, pou gagn ankor zanfan. Permisib pou sa madam la kit sa misie? Alor, kestion pou kit misie oubien pa kit misie, nou pa kapav koz sa dan enn kestion-repons. Alor, dan ou ka, mo ti pou konsey ou, ser an Islam, vinn get nou Dawa Office, pran ou misie, fer bismillah, inshallah, nou asize, was-sulhu khayr, nou fer enn rekonsiliasion. Nou koz avek ou misie, nou koz avek osi, petet kapav ena enn sertenn erer de ou par, kapav ena sertenn abi de ou misie. Alor donk, avek led Allah, inshallah, nou kapav fer enn zefor ki zot res bien par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant, assalamu alaikum. Eski kan dimoun li travay, li gagn drwa fer namaz avan ler, 10 minit, 20 minit avan, de lapar de nou ser Noussi, Sweet Angel? Non, pa gagn drwa fer salat avan ler. Salat pa konte avan ler. Alor, seki ou bizin fer, ou bizin atann ler pou fer salat. E si ou pa'nn gagn li dan masjid, ou fer li dan ou lakaz, oubien si ou enn madam, mem dan ou travay, si ou pa kapav debout, si ou ena restriksion pou fer salat, alor ou kapav fer li asize, pena okenn problem. Kestion swivant, assalamu alaikum, kan enn dimoun, fer imam, li bizin pran kont so kongregasion. Me aster ki pwin nou bizin rakoursi swalat akoz dimoun, alor yer pa kapav, par exanp, Fajr, si dizon nou lir enn paz de Koran Madina dan sak rakat, eski li konte kouma met difikilte lor dimoun? Alor nou bizin zis, ekitab, e ki li swa imam, li bizin sinser, onet e osi mousalli osi. Parski si nou pou zis get mousalli, si ti kapav fer kat rakat dan 2 minit, zot ti pou kontan. Me nou bizin et realis. Enn dimoun pe fer swalat, pa dir mwa ki enn dimoun li pa kapav deboute pou 5, 6 minit, 7 minit dan swalat. Alor ou pe fer namaz asar, dizon 8 minit, 9 minit, 10 minit, pena okenn problem. Ou pe fer namaz Fajr 10 minit, 11 minit, dimoun la pa pou mor. Me wi, dan sa kontex ki nou pe viv, nou pa fer, kouma dir, tou dimoun zenes deryer nou, nou lir, nou fer Fajr 30 minit. Sa nou pa fer. Nou pa fer Fajr 20 minit, 25 minit, parski ena boukou dimoun dan lapenn, oubien ena boukou dimoun bizin al travay. Alor, nou pou fer dimoun sove. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Bashiru wa la tunaffiru." Donn bonn nouvel, pa fer dimoun sove. Wi, alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer Fajr long. Zohar osi ti long. Me se pa enn lobligasion pou fer namaz long. Sa ki meyer, se ke nou pran konsiderasion realite kot nou pe fer swalat. Parey kouma ti ena enn sahabi, kan li fini fer swalat avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, swalat Esha, li al fer swalat dan so landrwa, imam. E laba li fer long swalat, dimoun ti ankoler, ena ti kit namaz, ti ale. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Rakoursi to swalat." Savedir, isi pe montre nou, nou bizin pran konsiderasion realite kot nou pe fer imamat. Dan Moris, alor, li rezonab ki nou fer namaz Fajr 10, 12 minit, alariger 13 minit, namaz Zohar, Asar, 10 minit, namaz Maghrib 10 minit, dan sa time la, dan sa lespas letan la, sa li realis, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn kamarad ki bwar medsinn aswar pou li dormi parski li pa gagn somey. Gramatin, li Fajr, li pa resi leve pou li fer swalat. Ki li bizin fer dan sa ka la? Non, pena okenn problem. Allah subhanahu wa ta'ala pa met difikilte lor li. Ena enn dimoun ki li dan enn sitiasion difisil, alor si li leve lematin, 10 er gramatin oubien 8 er gramatin, ninport ki ler li leve, li pa'nn rat namaz, parski sa se so ler pou fer swalat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha." Selwi ki finn dormi, li pa'nn fer namaz oubien li finn oubliye, kouma li leve, li fer li, kouma li mazine, li fer li. Dan ou ka, kouma ou leve, sa dimoun la, li finn lev tar parski li pa kapav lev dan ler Fajr, alor kouma li leve, li fer so wazou, li fer swalat, li pou et konsidere li finn fer swalat dan so ler, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.